nakong yona eno ya qhwebeshano ya hae le mosadi. Jwale ya ba mosadi eno hae o mo lokisetsa dijo tsa mantsibuya ka mantle. Jwale a ba di ja, a utlwa di le monate. O sane o seng a tsoha kana ntho a ne monate ya leka ba mo hlaba ka atamela a re bue ka mandlebe. Jwale se re le tlasa yona haholo, o so le mokgutshwanyane jwale, o so le mokgutshwanyane. Mona ka re ntseng ka tjentho ya